Tere tulemast tagasi Ugri televisiooni. See on meil juba järjekorras 3. Ugri TV saade ja täna on meil teemaks Soome-Ugri filmifestival FUF. Ja saate külaliseks on ei keegi muu kui FUFi algataja ja hing Edina Tšüllok. Tere, Edina! Tere, Oliver! No nii, et räägime siis FUFist. Ja räägime ikka. Ja, et lugesin siis teie veebilehelt fuf.ee, et FUF on lühifilmifestival, mille eesmärk on tekitada huvi soome-ugri mängu ja eksperimentaalfilmide vastu ning mille autorid on soome-ugri filmitegijad või mis käsitlevad soome-ugri teemasid. Ja seal on kirjas ka seda, et festivalil on üks võistlusprogramm ja see on siis soome-ugri omariikluseta hõimurahvaste filmiprogramm. Ja läinud aastal toimus FUF juba 5. korda. Ja. Et minu hinnangul on FUF üks vähemalt nagu Eestis toimuvatest soome-ugri algatustest üks põnevamaid, üks väärtuslikumaid ja ma arvan, et ka laiemalt juba sellele on nagu väga suur mõju ja kasu olnud, nii et igal juhul palju õnne, et olete vastu pidanud ja et FUF on algatatud, toimub ja jätkub. No nii tore, et sa niimoodi ütled, sest ma kogu aeg tahtsin saada ordenit, aga see oli juba nagu orden. Et alati inimene tahab nagu tähelepanu ja mul on hea meel, et me saame nüüd või ma saan siin rääkida FUFist, mis ei ole muidugi ainult nagu Soome-Ugri filmifestival, vaid palju rohkem, sest meil on näitused, töötoad, igasugused huvitavaid kontsertid ja muud asjad ka, aga jah, see, kuidas ma räägin siis natuke sellest, kuidas see algas või? Ja, selles mõttes, et võib-olla veidi ka seostad endaga, et sina oled ju tegelikult ungarlanna, sa oled pärit Ungarist, su emakeel on ungari keel ja siis sa kuidagi sattusid Setomaale ja ma saan aru, et FUF algaski siin Setomaale, et kuidas nagu see juhtus niiviisi, et üks ungari neiu alustab või algatab Setomaal Soome-Ugri filmifestivali? No jah, see oli täiesti peaaegu juhuslikud, sest ma tõesti kolisin maale, aga et ma ei ole vaadanud seda, et kuhu me kolime, vaid lihtsalt tekkis siin Setomaal või tegelikult Setomaa piiri ääres üks maja, kuhu me saime kolida ja siis ma istusin seal terve aasta. Põhimõtteliselt mõtlesin, et mis ma nüüd oma eluga peale hakkan, sest filmikool just lõppes ja ma otsisin maal väljakutseid ja kuna mul oli väike beebi, siis ka ei pidanud veel tormama tööle. Ja mõtlesin ja ennem seda ma olen 10 aastat korraldanud Ungari filmifestivali Tartus. Ja see oli kuidagi loomulik hetk, et ma nagu, sest see Ungari asi hakkas nagu kuidagi tagasi tõmbuma ja me mõtlesime tegelikult Kadi Raudalainen juba mitu aastat, et kuidas oleks võimalik seda Soome-Ugri filmifestivali teha või kas oleks võimalik ja kas kuskil on selline festival ja siis ma mõtlesin seal metsas, et nii tore on siin ja äkki hoopis peab seda metsas tegema ja tunnustame ära need linnad ja no mind alati on häirinud, et kui me teeme mingit üritust, mis ei ole nagu massidele suunatud, siis lihtsalt inimesed ei tule sellepärast võib-olla, et meil ei ole piisavalt raha selle PR jaoks ja lihtsalt sellepärast, et see koht on linnas ja linnas on nii palju muid üritusi, et ma nagu, see oli kindlasti üks mõte, et ma tahan seda maal teha mitte ainult sellepärast, et see on soome-ugrilik ja soome-ugrilastele väga lähedane see koht, vaid lihtsalt sellepärast, et inimesed siis tulevad ja pühenduvad. Kus metsas esimene FUF toimus? Siistres, see on täpselt Seto-Võro piiri ääres. See koht, see on üks linnamuuseum on seal ja väga huvitav hoone ja Kristiina Rämmel on selle linnamuuseumi direktor ja algataja, temaga koos tegelikult hakkasime seda välja mõtlema. Aga ütle, et kui tähtis oli see asukoht? Kas see asukoht just see Setomaa, Võromaa selline ikkagi põline Soome-Ugri piirkond, kas see ka kuidagi moodi nagu inspireeris teid või kas see FUF oleks võinud ka kusagil, ma tea, Põhja-Eestis või Saaremaal? Absoluutselt, aga selles mõttes see koht oli lihtsalt sellepärast, et ma juhuslikult sattusin siia ja siis oli lihtsalt koht oli selles mõttes, et mets või looduskeskkond, see oli oluline, aga see
kui oleks Saaremaale sattunud, oleks olnud, siis ma arvan, et oleks Saaremaal see festival praegu. Ja. Nii, kui sa alustasid, see oli siis 2014, kui toimus esimene FUF. Kindlasti sul oli mingisugune visioon, et kuidas sa näed seda filmifestivali. Ja nüüd on 5 korda juba festival toimunud. Kas see tegelikkus, nagu milliseks see festival on kujunenud, nagu vastab su visioonile või on see läinud kusagile hoopis teises suunas? See on palju ägedam on, tegelikult. Veel parem kui kujutluses. Ja see on täpselt sellepärast, et seal ei ole ainult mina, vaid seal lihtsalt kasvavad need inimesed selle festivali ümber, kes lihtsalt panustavad oma ideedega ja see lihtsalt ma tunnen, et praegu olemegi selles hetkes, kui see festival hakkab vapustavalt kasvama heas mõttes, et noh, näiteks eile kirjutas mulle Ungari alternatiivteatri grupp, et nad hea meelega tuleksid siia, teeksid teatri workshopi, töötubasid, aga noh, minu küsimus on lihtsalt see, et kas me suudame nii palju inimesi festivalile tuua, et nad nende workshopides, mis me nagu võime neile praegu anda, kas nad oleksid osalejad piisavad. Sest ka pole mõtet niimoodi teha, et ma kutsun siia nii palju huvitavaid erinevaid inimesi maailmast ja siis lõpuks 3 inimene seal, ma ei tea, animeerib filmi. Et noh, meil on olnud nüüd animatsiooni töötuba, muusika töötuba, filmi tegemise töötuba, stsenalistika töötuba, et noh, see on juba väga palju. Okei, no me jõua praegu selle lühikese saate jooksul läbi käia kõik need 5 festivali aastat, aga ütle meie vaatajatele, kes on ju kogu soome-ugri maailmast, me loodame, on ju, et mis on nagu sinu kogemuses kõige ägedam feeling või elamus, mille sa oled ise saanud sellelt festivalilt? No see koos olemine, see, et me oleme kõik koos ja see nagu metsas. No, metsas ja näiteks eelmise festivali oli suurepärane see, no kohe, kuna me oleme Sennas, seal on need veevarustused ja eelmine suvi oli nii palav ja kohe esimese päeva sai vett otsa ja siis peremees tegi iga päev sauna ja see suitsusaun ja see oli lihtsalt nii hea, et pärast õhtust filmi vaatamis kõik läksid sinna sauna ja ungarlased, eestlased, kommin, marid, kõik koos täiesti pimedas ja siis veel edasi lauldi, räägiti ja see oli minu jaoks nagu kõik ägedam tunne ja hüppata vette muidugi pärast seda. Aga kui mõelda sellisele kultuurilisele mõjule, mida FUF on omanud, ütleme soome-ugri maailmas ja võib-olla eelkõige soome-ugri filmi tegijatele, sest nagu ma aru saan, te just nagu eelistate soome-ugri filmi tegijate filme näidata, et kas on kuidagimoodi aidanud kaasa, ma tea, mõne noore režissööri tähelennule või kas või kujunemisele, et on nagu mingit sellist tagasisidet tulnud. Tänu festivalile nagu kellegi karjäär, kellegi looming on saanud nagu mingisuguse sellise, no nagu ütleme, stiimuli. No ikka, ma arvan, et see ongi see, mille pärast me üldse seda festivali teeme, et saaksime nende noorteni ja noored tuleksid siia ja siis nad saaksid seda energiat, et on võimalik teha ja on võimalik kas või oma ühe mobiiltelefoniga teha, et see ei ole takistus, sellepärast ma tahangi kutsuda nagu Ungarist, Soomest, Eestist selliseid inimesi, kes tegelevad rohkem võib-olla eksperimentaalfilmidega, kes saavad näidata midagi, et sul ei ole vaja suure budgetit tegelikult, kui sa tahad midagi teha. Ja ma arvan, et see ongi oluline nagu kuidagi näidata noortele, et ja see positiivsus, et noh, et sa oled nii äge, sest sa oled väikerahva esindaja, et me lihtsalt anname seda neile ja ma arvan, et see ongi, millest nad puudust tunnevad võib-olla mujal. Ja kas on niiviisi, et ega FUF-il sellist otsest analoogi või konkurente ei olegi, et muidugi on palju igasuguseid antropoloogilisi, etnograafilisi filmifestivale, aga just, et oleks nagu soome-ugri teemal, et ma ei ole kuulnud, et oletegi selles mõttes nagu teie näitaja või? No ma arvan küll, aga me oleme kuulnud, et Komis on üks festival ja sel aastal oli ka üks soome-ugri festival, aga ma arvan, et see Komi festival on natuke pigem siuke väike kanni moodi, et nagu seal nagu tullakse poliitiliselt, no et seal on nagu sellised kostüümiga inimesed, me oleme sellised pigem paljajalu ringikäijad ja tantsijad ja kuidagi rohkem sellist hingemaailma jälgijad. Ja loodusega rohkem. Ja. Niiviisi. Aga olgu, 6. FUF on tulekul.
Kas kuupäevad on paigas juba Ja. järgmiseks aastaks? Ja 3.–7. juuli 2019. 2019 ja tuleb veel ägedam festival. Ma juba tunnen, sest praegu on juba nii paljud minuga ühendust võtnud, kes tahavad tulla ja kes tahavad midagi juurde anda festivalile, sest selles ma pean ka rääkima, et see on täiesti vabatahtlik festival. Nagu mina olen vabatahtlik, kõik minu sõbrad on vabatahtlikud, et selles mõttes selles mõttes me ise paneme kokku ja need inimesed, kellel on midagi anda, nad lihtsalt kuidagi tulevad ja annavad, et mis teil muidu sihiks on seatud, et on mingisugune uus kontseptsioon või mingisugused eesmärgid teil just eelolevaks festivaliks? No juba eelmisel aastal alustasime nende uued, sest see hakkas ammenduma ja ma arvan, et see uus koht alguses me natuke kartsime, et nagu uues kohas, aga ma arvan, et see muutus tegelikult aitas meid väga palju, et see oleks rohkem kontsentreerume töötoadele. Lihtsalt sellepärast, et nagu sa ise ka ilmselt tead, et soome-ugri filme on hästi vähe. Et mitte see, et meil ei ole midagi näidata, aga väga raske on leida neid teoseid, et me tegelikult peame sellega tegelema ka, et nagu neid teoseid nagu need noored teeksid juurde ja katsetaksid ja me saaksime midagi üldse näidata, aga nagu selle ohuga nagu hakkasimegi rohkem selle õpetaja üle ka keskenduma. Selge. Lõpetuseks, kui nüüd keegi meie vaatajatest nüüd huvitus FUF-ist, võib-olla varem ei teadnud, nüüd teab, siis kuidas saab teie meeskonnaga ühendust, kui näiteks on soov oma filmiga tulla festivalile või lihtsalt tulla vaatajaks, teiega koos seal metsas olla ja saunas käia, kuidas saab ühendust teiega? Saab ühendust niimoodi, et meil on www.fuf.ee koduleht või Facebookis samamoodi kirjutad sisse Soome-Ugri filmifestival ja Fenny-Ugrik filmfestival ja siis saad meie kontaktandmeid ja saab kirjutada e-maili, saab helistada mulle või Tatjana Lüübinale ja me kohe vastame ja me oleme väga rõõmsad, kui keegi tuleb vabatahtlikuks või niisama või äge pakkumine mingi workshopi jaoks näiteks, mida ta tahab ise läbi viia või teha. Selge, aitäh Edina selle vestluse eest ja siis Ugri televisiooni poolt tänud, et vaatasite meid ja järgmiste kohtumisteni. Nägemist!